Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Nuril Jazz. Ini kita lihat di juragan kita makan unboxing buah dari Arab Saudi, guys. Oke, guys, gimana rasanya, Mas? Rajin banget. Aja. Oh, ini namanya buah gabus, guys. Enak bener. Enak bener kan? Iya, bener enak ini. Buah gabus ini. Oh, buah gabus enak. Baik ya. Sama si fresh. Gak banget doh.